Kamariza. Sawa. Mu byukuri ndibuka umunsi wa mbere tubonanye wari umunsi udasanzwe. Mu kugenda kwanje byaragoranye kuko umutima wanje naciye numva ubuza amahoro ku bwawe. Mu byukuri wewe uri umukobwa nshobora kuba ndi kumwe nawe nkumva ko umutima wanje wishimye. Ndifuza ko mbera umwamikazi w'ubuzima bwanje, nkumva ko nishimye. Uri mwiza, ndagukunda cyane gose. Niwe mukobwa nshobora kuba ndi kumwe nawe nkumva ko nishimye mu buzima bwanje. Simbona ko novuga andi majambo menshi ariko ndumva ko umutima wanje kwishimye. Nazungurutse ndagenda hariya hose tuko na mugenzi wanje Kibuto. Mu byukuri ndumva ko meze neza. Kukubona uri mwiza cyane gose. Ufise amaso meza. Ufise ijwi ryiza ryo kuyaga. Umunsi wa mbere duhura ndavye amaso yawe yambereye n'icibutso nama nibuka buri gihe cyose. Urankunda Cyane gose. ni vyiza. Ndifuza ko uwo minyisho bihumuriza umutima wanje. Ngiye kuvyiyumvira nzokwinisha hanyuma. Birongeye kugenda ndibaza nta na kimwe. Sawa. Kama. Ndibaza tuzosubira. Sawa. Shatu birebire vyo twapfiriye hariya ari induru gusa. Kam je ndahugirije ngaha ubona ko muya na MC je ndiko ndakora kandi urabona ko haje ndi umwana mukuru mama niyo yapfuye asange narahetse urumva wenda gushikanye we nusigare vrema hama nawe tugende Oya habase mugeze ngaha vrema bibananiye gushika muhira kandi muhira yari hajyanye. Nashaka gutaha kama shaka gutana kuri 18 irageze kiri mu barabara Kwanza je ndiko ndateba. Muza basubwa nayo kintu je nashaka kukubarira. ariko ntutebeka Oya amasaragiye sinebari kintu je nshaka kukubarira. saa twicare ngaho mbarira Dushike muhira kwanze tumanze dushike muhira. None ari yagiye bakitoranaye gushika. bimbarire ngatucara Je nashaka ko dushika mirama ndakubarire. oya we nakubwiye ati amasaragiye tugiye byo muhira Gushika muhira ari hajyanye bikunaniye gushika muhira. Ndashaka ko twicara ngaho je ndagiye Base ka twicare ndakubarire base. kandi nibitwara nk'iminota 3 ko je nzoba ngiye Ma kintu nenda guhamagariye. Nuko ndi mu rukundo. Kamariza. uri mu rukundo Eko. kuba mu rukundo ni byiza kama ni kuri ni byiza pe ariko urabugora urukundo urimo ruzogutera amarira uranyumva Ndakumva. kubera urukundo rw'ubu uhitamo ibintu bibiri kuryoherwa kurira byose birajana ariko nyimba uwo umuhungu umwikundira ukamwiyumvamo je ni sawa nta kibazo ndaguhanira ko mwogumana Kuco vuze sindamuzi ndamukunda ariko sindamuzi bihagije gusa umutima wanje uramukunda cyane.
ni sawa nimba umukunda sibyo rero mwige rero sibyo mwige gahoro uzoteba umumenye kuko sinokubarira ngo umureke kandi nawe umukunda icyambere rero ni kugira iki kumanza kandi ukamwiga hama ukabandanya urukundo rwanyu no kubarira urakoze kumanura umpaye ariko rero umutima wanje uramukunda cyane kandi cyane simbona ico ngiye gukora numva biryoshe vrema uwo muntu nimba umukunda gusa no kubarira ngo muhebe uwo muyumvamwo uko amaso y'uwundi nagushimira umugeni nimba umukunda mubandanye urukundo rwayo nanjye norenza kurakoze cyane kandi iby'amazamvu nagiye ngoma ntayo muhira nako ubona bwe tugane nk'amanota ingahe none tugomba tuganire n'isaha yose rigira ihere je ngomba ca ngenda muhira uzocuma amakuru nyene vyagenze ego urakoze umunsi mwiza sawa wewe uri umukobwa nshobora kuba ndi kumwe nawe nkumva ko umutima wanje wishimye. Ndifuza ko mbera umwamikazi w'ubuzima bwanje nkumva ko nishimye. Uri mwiza ndagukunda cyane gose. Gute buzi uyo mwana reka konona ivyo bintu uyo uyo nyene yambaye umupira wa rouge utukura uyo nyene wewe nyene wewe nubona ko iri amenye iri kiona ikureyo kama umwanya tukayaga gato amagenda agiye kora ko bahije kare ntitugusigiye sawa sawa ndaryohewe ndamenye ko umugambi w'Imana nyene ahantu nahagaze ntazi niko ndamira abantu bako baronona hari abana bako baronona imirima ariko ahantu mbere umugisha munini cyane gose burya nari nzi kurandira nanjye kuri yanyisha yarifutse nabyo niko twashaka kuja mu rukundo nivyo nukuri ndagyohewe ubikwiye ku mutima ariko nukuri je ndagyohewe uciye ugenda
Kama. Mbega burya bwoko biba bukuye bwaje. Ubwoko bwose uburo. muravugana n'umuntu mwicaranye. None ubwo rusheri rwawe rurehuko. Kirehuko. Nawe kaburehuko. Nawe birakuraba none. Agera so ni wumva. Yo, nta makuru ufise. Uyu nawe rero, ujya nuko basari ane hana kujya. Uwe nafise igitwe, yagara ku rutwe. Cyo yahawe. Oya. Ni gwa rumenya nk'urubete. Sinurukuri gusa. Ariko je uwanje muramuzi ari yemwe. Mana we, yacitse ukuguru. Muturikana imbere y'abavyeyi. Ariko naye yangu wanyu. Byacitse ukuguru ariko. Oya, habumaramara nawe jo. Aha. Nengugizo muturikana imbere y'abavyeyi. Mana, ahubwo mwe murarinda. Awe ntuvuge. Yagara ku mutwe. Yagara ku mutwe ni bombo filimbi. Oya rero je muri none ujya mungu birakunda katambuka. Yo. Umva rero kwanje. Twe guma tuvuga kwa ducukiza nyuko. Hari amakuru kwa mandabaye. Ngatubwiye he? Urumva rero Shantare. Afise urubanza. Kuvajaza. Nanje yabimbariye higeje ngiye kuvoma. Urumva ngiye kuvumarira ku mugezi. Mwahure mwongo. Aca mbarira yuko nze kubabarira, azi ko twakuranye twama tujana kuvoma, agira ati yuko twoshobora kugira iki tugenda kumufasha. Aca mbwira ko homa twamaraje namwe nze kubabarira ko mwokwemera. None ivyo binakubwiye bizoba ryari? Urumva yabimbare ko bizoba samedi. Okay. Samedi windwiza cyane. Nawe. Isamedi nyene tugira. Mugara dufashe nabi. Bizoba samedi cyo bitubwira no musi nyene. None barasigaye imisi nyinshi cyo kuwa mbere. Ndakubwire. Ngerageje kumviriza. Nimbashitse gutwikura. Yari umugenzi twaragendanye acaza kubitubwira asigaye ndwimwe. Namwe no mushamugira ibintu birebire. Tuzogende kumufasha. Yego ko ari umugenzi tuzomushigikira. Ngo abantu gusa barabakera. Abandi bagenda ubibabwira hakiri kare. Oya usanga yari muri byinshi. Leta umufate uko nyine tugende kumufasha. Ko nawe ntiwabigira ubukwe tuzogenda. Okay, ego re mu bisanzwe tuzomufasha iki? None ibintu by'urubanza mwe ntavyo muzi baje. Numva ni nk'ivyo gusereba kumufasha kugira kumufasha nyene bijya byo guterura abiseke ibintu nk'ivyo ndibaza. Ivyo nyene. Bose tuzabimenya dushitseyo. Okay. Ujya munsi ndakubona ubwa mbere narumvise umutima wanje kabisa numva umenga uraturitse ni pa kamariza vraiment ubu ndafise umunezero ukomeye cyane gose umunezero mwinshi cyane gose mu mutima gusa ndakunda ngene twenga turara ama je vraiment ndagufite umugambi mwiza cyane gose ndagukunda sinifuza kuzoguta mu buzima ko uri umukobwa wa mbere nshobora kwicara nkiyumvira nkumva ko ndyohewe cyane gose nkumva imenga ivyisi byose sinijuru byose bibaye ivyanje Brandeshe nuko yako nabyo wokwemera sinzira renda kwira Teja kibinyamete yako kwete muvyemera gute muvyemera gute Wow. Ndakunda ayo matama yawe. Kenshi sivyo uzokumva kumeze neza. Ko jinda ukumva. Sivyo?